Mae addysg a gwella iechyd Cymru yn falch o gyhoeddi lansiad map proffesiwn pobl gig Cymru. Mae'r map yn amlinellu'r wybodaeth ar ymddygiadau craidd a'r wybodaeth arbenigol sydd ei hangen i fod yn aelod o'r gymuned proffesiwn pobl gig Cymru. Gadewch i ni edrych yn fanylach. Mae'r map yn syliedig ar fodel lle mae'r lefel yn cynrychioli'r math o waith rydych chi'n ei wneud a'r effaith rydych chi'n ei gael. Wrth i chi weithio drwy'r lefelau, mae eich gwaith yn dod yn llai tactegol ac yn fwy strategol. Mae lefel 1 yn cynnwys gwaith tactegol o ddydd i ddydd, gan sicrhau canlyniadau ar unwaith dros y tymor byr. Ar y lefel 2, byddwch yn weithredol, gan ddylanwadu ar gydweithwyr a chwsmeriaid i ddarparu gwerth ar unwaith. Mae lefel 3 yn cynnwys meddwl yn strategol, cyflwyno gwaith cymhleth a dylanwadu ar ystod o randdeiliad i greu gwerth tymor canolyn. Yn olaf, mae lefel 4 yn golygu meddwl a gweithio ar lefel strategol, gan dylanwadu ar randdeiliad ar draws y proffesiwn i greu gwerth sefydliadol hir dymor. Mae'r map yn cynnwys gwybodaeth graidd ac ymddygiadau craidd o'r set o safonau gwybodaeth ac ymddygiad sydd ei hangen arnom i gyd yng nghymuned proffesiwn pobl gig Cymru i gael effaith ac i fod yn effeithiol yn ein rolau. Mae gwybodaeth arbenigol yn disgrifio'r wybodaeth ddyfnach y bydd ei hangen ar rai gweithwyr proffesiynol mwyn cyflawni ei rolau yn effeithiol. Mae'r map yn bwysig ar gyfer meithrin hyder mewn proffesiwn o safon fyd-eang. Ei nod yw llunio dysgu, recriwtio a datblygu gyrfa a darparu eglurder a thryloiwder o'r safonau sydd ei hangen i fod ar ein gorau. Gallwch ddod o hyd i'r map ar hyb proffesiwn pobl ar lwyfan ar-lein arweinyddiaeth gwella ag eich. Pan fyddwch y wybodaeth, y sgiliau a'r ymddygiadau sydd ei hangen arnoch gyrraedd eich llawn potensial. Neu, i ddarganfod sut i wneud y mwyaf o potensial y map ar gyfer eich sefydliad, mae croeso i chi gysylltu â ni. Diolch am wylio.